Nā, ehara i ngā pirihimana te hē. Koira te whakatau a te Kōti Take Pirihimana, whai muri iho i te aituā i mate ai a Tīmoti Mohi i tērā tau. I te whai ngā pirihimana i a Mohi mā runga waka, mea rawa ake ka hauata te waka o Mohi. Mō te roanga ake o ngā whakamārama, kua whakapiri mai tā mātou kaikawe kōrero a Irena Smith. Irena. E ai ki te pūrongo nei, 180 kiromita te tere o te haere a Tīmoti Mohi, 15 ōna tau, kāore he raihana. I te oma atu ia i ngā ringa o ngā pirihimana, ahakoa te tere o te whai atu a ngā pirihimana i a ia. Hei tā te Kōti Rangahau i ngā mahi a ngā pirihimana, nō Tīmoti Mohi anō te hē. 15 tau te pakeke o Tīmoti Mohi ka mate ia i te tukinga o tōna waka ki tētahi pouhiko ki Tāmaki Makaurau. I tīmata te whai a ngā pirihimana i a ia, nā te mea i tāhae waka a Mohi, he tere hoki tana haere ki te whakarerea i a rātou. I te wā o te aitua he pukuriri tōna whānau, hei tā rātou nā te tere o te haere o ngā pirihimana i mate tō rātou tamaiti. Nō te rā nei ka puta ngā kitenga a te Kōti Rangahau i ngā mahi a ngā pirihimana i taua pō. E ai ki ngā kitenga o te rīpoata, kāore ngā pirihimana i hē, nā te mea i whakakā ngā rama me te whakapū, kīhai a Mohi i whakatū i te waka. I te tono a te Tari Whakahaere Matua i whakamutua te mahi whai i a Mohi. Kotahi kiromita te tawhiti a te pirihimana i te wāhi i tutuki ai te waka. I tona taenga atu ki te aitua ka ngana ia ki te whakaweto i te ahi i kā i te waka. Tērā tētahi atu i roto i te waka i te wā o te aitua, he kino āna wharanga. Ka mate a Tīmoti i te wā o te tukinga waka. E ai ki te Kōti Rangahau i te aitua nei i te whai te pirihimana i a Mohi i runga i te tika me te pono o te ture. Ko te aroha pea mō te whānau Mohi, he aitua pea tēnei i taea te karo. I ngana au ki te kōrero ki te whaea o Tīmoti, engari kīhai ia i whakahoki kōrero mai. Heoi, e ai ki tētahi mema o te whānau Mohi, ahakoa te pouri, koinei te hua o te mahi nanakia. Scotty. Irena, Ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama, Irena Smith e te iwi i tō mātou tari i te Tāmaki Makaurau.